Ukungilungisela egameni lika Jesu. I will request to prepare for me in the name of the Lord. Encwadzini kaMatthew. In the book of Matthew. Chapter 9, chapter 27 verse 51. Matthew chapter 27 verse 51 on New Testament. Yes, then ngiyacela ukuthi bese songivulela noJohane chapter 19 verse 34. Again, we gonna read the word of God in John chapter 19 verse 34. Ngicela kuthatha leli thuba ngibingelele to the apostle egameni lika Jesu, the man of the house. Ngicela simshayele intandla I egameni would lika like to Jesu. take all this opportunity to greet the apostle, the father of the house, and mom and all the servant of God. Ngicela kubingelela ngithathe leli thuba again ngithathe ngibingelele the lady apostle make apostle egameni lika Jesu. Ngicela simshayele intandla egameni lika Jesu. Greeting to mom apostle, let us relax and clap hands. Thank you, Jesus. Ngicela kubingelela bafundisi bonke, protocol yonke egameni lika Jesu, bazalwane. Greeting to the servant of God and the protocol and all the entire church. Praise him egameni lika Jesu. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngwakamhlanga sibongo, nginhlanhla ngisinzisiwe, ngiyamthanda Jesu. My surname Hlanga. My name is Hlanga. I'm safe in the name of the Lord. Amen. So siyambonga kaNkulunkulu, bazalwane, and ngithatha kubonga lelithuba kuma ngaphambili akusiko ukuthi mhlambe ngihlakaniphile, but the grace of God. I want to take this opportunity to thank God to be in front of you. It's not that I'm wise, but because of the mercy of God. Amen. Ngiyacela ukuthi ungifundzele uqale ngoJohn egameni lika Jesu chapter 19 verse 34. We're gonna start on John 19, verse number 34. Oh, thank you, Jesus. Webanizwi indaba yami ngangisekula lahleke, kodwa wehla umhlengi wami, wangikhipha ekufeni. Ngithi lo mhlengi ungubani na? uJesu akekho omunye. Enzani? Wehla wafa. Uphinanda usesimele. Ngithi lo mhlengi ungubani na? Awu Jesu, wenzani? Uphinanda usesimele, akekho Jesu sethwale. Ngithi lo mhlengi ungubani na? Singasho into encane nje, wenzani na? Uphi namhla? Usesimele. Ithi wenzani? Wehla, uphi namhla? Usesimele yena, akekho Jesu. Singasho kwegcina, asithi wenzani? Uphi yena? Usesimele yena. Awu Jesu, hey, Yesu bese uthini? Uthi lena isahamba njalo, isahamba njalo yena, ivusa abasekufe. Awekho abazalwane, ithi yebo. Imvuselelo, yes, imvuselelo ise kuba enhle. Ithi lomhle lomhlengi lomhlengi ubani? Hey, ithi wenzani kuphi na usesimele? Oh Jesus. Ungubani na? UnguJesu. He is Jesus. Lithi livi likaNkulunkulu, bazalwane. The Bible says, brethren, Ngalelinye lilanga one day kwaba nemhlangano there was a meeting ekhaya ezulwini. In heaven, Then now God uyabuta and God asked, uthi ngubani longehla ayosindzisa abantwana "Whom bami? shall I send to save my children on earth?" Then lithi livi laNkulunkulu ekhaya ezulwini kwathula kwathi qwaka. Bible said it was quiet in heaven. Tingilosi boMikhayeli bathula. The angel Michael became quiet. Gabriel wabheka eceleni. And angel Gabriel was so quiet. Tonke tingilosi taguquka tabuka eceleni. All the angels were not responding. Nekhabhinethi yasezulwini yabuka eceleni. Even the cabinet in heaven never respond. Now lithi livi laNkulunkulu Now the Bible says kwase sekubonakala something appeared. Liwundlu lilele The lamb of Jesus, kwangazuthi lifile. As if it is dead. Ngubani naloyo? Who is that person? UJesu igama His lakhe. Name is Jesus. Wasesoyavela. He appeared. Wavela ngezwi. He appeared with the word. Wathi, "Babe, thuma He mina." said, "Lord, send me." Ayikhona. Ayakhala. Sotibonile tinhlungu He letitawenteka. have seen the suffering. Bathi wathi, "Babe, thuma He mina." said, "Send me, Lord." Ngitowehla ngiyobafela. He came to die for us. Ngitowehla ngiyoshaywa. He came to be beaten. Ngitowehla ngiyothukwa. He came to be Kodwa afflicted. thuma mina. Send me, Lord. Ayathalaba. Ingakho ngithi lo mhlengi ungobani na? uJesu, akekho omunye cha. Wenzani? Wehla wafa. Uphi namhlaye abantu abazalwane benkosi? Uma ufundza lizwi likaNkulunkulu When you read the Bible egameni likaJesu nawe wasesoyavela Jesu and Jesus appeared phakathi kwesixuku setingilosi in the midst of the crowd of wathi, angels, "Nkulunkulu, thuma mina." and he said to God, I "Send don't me." care ukuthi kutokwentekani I'm emhlabeni, not afraid what is going to kodwa happen on thuma earth. mina. But he sent me. Ngilungele I kuyosafara. am okay to go and be I suffer. am ready to suffer. Ngilungele I am ready to be incited. Ngilungele ukuthi ngithukwe. Ayikhona, lalela mntana sekhaya. Listening, brethren. Wasesoyehla Jesu. Jesus came on earth. Labafunze kangcono Those who are learned, bathi emkhathini he said in the angeke uze ukhone kusuka fafa wehlele emhlabeni udobe sesoyaphapha nje lamoyeni. Those who have knowledge about education, they say you can't come to earth from heaven because you are going to be splitted. But kodwana lamandla noma lobukhona bukaNkulunkulu But the presence of God, bakhona kuhlula the force of gravity. It defeated the force of gravity Ngoba uNkulunkulu because God, usethumela indodana He yakhe sent His Son ukuthi Jesus tosindzisa abantu, to come and save the ukuthi people, tosindzisa live. To come and save the world. Uma ngathi ngiyajamba, If I can say I'm jumping now, angeke ngize ngikhone kuyetulo I cannot be able to go up ngoba le force of gravity yangibamba. Because the force of gravity is Kodwa holding me. nayahluleka uma sekuvela yena. When Jesus appeared, the force of Yingakho gravity, uma kufika yena Jesu, when Jesus appeared, wetela kutosusa sono He selive. come to defeat the sin of the earth. Fundza. Read. Johane chapter 19 verse number 34. Oh Yes. my God. Lomunye. Wemasotsha wagwaza Jesu emhlubulweni. Ngizocela ungicalele yona kuverse 1 egameni lika oh, ufunza lo John. John 19. Okay, funza la uqale khona. Thank you. Lomunye wemasotsha wagwaza Jesu emhlubulweni. Yes. Masinyane nje kwageleta emanti nengati. Masinyane kwageleta emanti nengati. Suddenly, blood and water came out. Yes, qhubeka. Lona lowakubona lokho wafakaza ngako. Yes. Siyati futhi ukuthi lokho labekusho kuliqiniso. Futhi naye uyati ukuthi ukhuluma iqiniso. Kuze nani nitewukholwa. Namhlanje ngifuna nje kusho kancane kuthi ngempela ngiyo indvodzana kaNkuluNkulu. Today, I want to say, indeed, He is the Son of God. Ake sonke kaso utshela makhelwane ukuthi lo mfana lomelapha phambili uyawuthanda amen. Tell your neighbor that the one who is preaching love to say Amen. Angeke ujayive kangaka bese usuyadluleka kuvuma amen. You can't dance and now you are failing to say Amen. Shothi kunenkinga lekhona uyajayiva kodwa awusakhona ukuthi amen. There is a problem somewhere. We are dancing, but we are failing to say Amen. Hallelujah. Praise God. Now lithi livi laNkulunkulu nasifunza labashumayela kulamavi lasikhombisa lebebakhuluma ngawo itolo. When we understand about the seven words of God that were spoken yesterday, Le lapha ekugcineni lithi Jesu wakhuluma emagama egcina wasesobhekisa inhloko yakhe wasesoyafa. The Bible says Jesus spoke only last word on the cross and then he died. Then now Jesus the time is sekafile. When Jesus now is dead, Wasese kuyafika lisotsha leliyi-1 liphethe esikhali. One soldier came with a weapon, a spear. Wasesomhlaba la hlangothini. He flung the spear to the wound of Jesus. Asamhlaba la hlangothini kwaphuma ingadi kanye nemanti. While he was piercing Jesus on the side, immediately blood and water came out. The time kuphuma ingadi nemanti, le ngadi ngicabanga ukuthi labathi labanye labakhuluma lo muntu lo wagwaza Jesu bekakade emasoli. Those who know very well the person who put a spear on Jesus was having one eye problem. Yeah, then lithi lithi lenzaba egameni lika Jesu the time sikamgazile le ngadi yathi nayimthela immediately wasesoyabona kahle. The Bible says the moment when the eye that was not working on the soldier touched by the blood of Jesus, his eyes were open. Wathi nasekabona wasesoyafakaza. When he see now, he testified. Wathi ngempela lona nguye indodana kaNkuluNkulu. Indeed, this is the Son of God. Nathi namhlanje sitelana Good Friday. Even as they in this Passover celebration, Sitofakazela kona lokho ukuthi nemambala. We are here to testify indeed. Ngiyo indodana kaNkuluNkulu. The Son of God Letosusa sono selive. Came to remove the sin of the world. Now lithi livi laNkulunkulu bonke lebebakhona lapho. Now the Bible says everyone who was there, Bakubona lokho and base bayafakazela. They saw it and testified. Lalela mntwana sekhaya noma ngabe ngisimi isipho lesikuphethe. I am here, whatever situation is affecting you. Namhlanje you will testify. Today we are going to Kuthi testify. ngibonile uNkulunkulu house of I praise. have seen God in house of praise. Kusashunyayelwa. When they were preaching, Nemabhala bashumayela tobo bashumayela Indeed. yena tobo lwakhe. They preach about Jesus. Angazi ukuthi uyangiva yini. Are you hearing me, church? You will testify. Utawufakaza. Kuthi really this is the Son of God. Indeed, Jesus is the Son of God. Bengikade ngigula ngibanjwa inhloko lengapheli. You were sick with headache. Bangithandazela ngaphila. Pastors pray for me, I was healed. Bengikade nginenkinga yelinyawo. I was a hope everyone the land. Bangithandazela ngaphila. They pray, I was healed. Hey, lithi livi laNkulunkulu. Bible says, Lengati yaKristu. with the blood of Jesus, Leyachitheka 2000 years that ago. was shed 2000 Even years ago. today iyasebenza. Even now it's Hayi having khona power. bazalwane, even today iyasebenza. Today the blood of Jesus is working. That's why batokhuluma ligama empilweni yakho bathi hamba sophilile. That's why you are going to speak a word, go, you are healed. Ngoba leli gama likaJesu liniketiwe amandla Because there is ezulwini emhlabeni power ngaphansi in the komhlaba. word of God in heaven on earth. Fundza Matthew. Read Matthew. Oh yes, Lord. Matthew 27 verse 50 50 uqale ku 51 egameni lika Jesu. Matthew 27 verse number 51. Bheka indvangu le ilenga ethempelini yadzabuka ekhatsi kusukela etulu kuya phasi. Okay. Now lithi livi laNkulunkulu. Now the Bible is saying, Now Jesu the time isekafa esiphambanweni abhekisa inhloko yakhe phasi. When Jesus died on the cross, Jesu ufa kunendwangu lebekade ivimbile ethempelini. When Jesus died, there was a veil that was closing the temple. Akekho umuntu lebekaya lapha longekho holy. No one was going there except when we are home. Bekudzinga umpriest ukuthi akuhambele phambili. You will need a priest to go in front of you. Bese soyakunqusela kuNkulunkulu ukuthi babe mxolele. And then the priest will pray on your behalf. But Jesus uma afa, But when Jesus died on the le ndwangu cross, yasese idzabuke emkhathini. the veil was torn into Ngoba Kristu ulethe inkululeko. because Jesus came Kuthi to nawe deliver. nawe nawe Now even you and you, sovumelekile kuya kuNkulunkulu. we are allowed to go Uyothi to babe God ngonile. to say, "Lord, I am sin." Hallelujah. Praise God. Ake sewente kaso egameni likaJesu. Move Oh, your hallelujah. hands. Ake sewente kaso egameni Just wave likaJesu. your hands. Ake sewente kaso egameni Just likaJesu. wave your hands. Now lithi livi laNkulunkulu Now bazalwane. the Bible say, brothers, Uma bayichaza le ndzaba le, when they explain the words, there was a fight ne there was a war or a fight on heaven. in heaven. Impi yaSathane kanye naKristu. The way, the war of the devil and Jesus. Then base bathi nabalwa bamehlula Sathane ezulwini. And the devil was defeated on heaven, Wase Sathane sowehliselwe emhlabeni. and the devil fall on earth. Wathi nakehliselwe emhlabeni, When now the devil fall on earth, Jesus wase sowehlela emhlabeni. and also Jesus came on earth. Nakafika emhlabeni nakhona bamehlula Sathane. And when Jesus arrived on earth, he Now also kufa- defeated the devil again. Kufa kwaJesu ukuthi afakwe ethuneni. When Jesus was dead was put on the tomb, Bishop Malambe there was a fight Bishop Malamba, there was a war lapha phakathi ethuneni. on the tomb. Tikhiya tekufa nekuphila mhlawumbe Sathane bekadiphethe. Maybe the keys of heaven and earth were with the devil. But ngenxa yekufakwa kwaJesu ethuneni ngekufa kwakhe. But because Jesus was put on the tomb, Kwase sekuba newar. there was a war. Ngicabanga ukuthi Sathane wathi manje bokade utitshela ukuthi utangehlula ezulwini ungahlula emhlabeni kodwa nalana sofika endzaweni yami. I thought maybe Satan was saying, "Now you defeated me on heaven, also now you are defeating me on earth." Now On what my is, place. then Jesus Christ would have said, kude manikiniki izindala zobhili ziyolingana. And Jesus say, "I'm not afraid of you." I'm not afraid of you, the devil. Sathane angikwesabi. Enough is enough. Kwanele namhlanje. Ngicabanga ukuthi yasese yalungiswa iring. Now the ring was prepared. Yathi naseyilungisiwe iring wangena Sathane. When the ring to fight, the devil enter. Wathi nasekangenile Sathane wase uyangena Jesu. When the devil enter, also Jesus appeared. The time Jesu sekangene eringini When Jesus appeared on the ring of fire, yasese yakhala insimbi. the ring bell. Yathi nayikhala insimbi. When the ring bell, Then Jesus Christ when Jesus walungisa sibhakela sakhe. he prepared Ngicabanga to ukuthi fight, wamshaya nge-upper kick. he defeated the Wawa devil. Sathane wabheka etulu. And the devil Wathatha fought him inyawo walibeka entsameni. And Wase Jesus sothatha took the tikhiya tekufa He nekuphila. took the keys of heaven and earth. Yingakho namhlanje sesihamba singulabakhululekile. Hear that today we are free. Soniketiwe emandla wena ekunqoba Sathane. You have power to defeat the devil. Akathi Sathane nakaqhamuka feyisana nawe. When the devil face you, Bese soyamtshela ukuthi nganqotshelwe esiphambanweni. you tell the devil that the fight was defeated on the cross. Qhubeka. Read again. Funa siyothandaza. I want Bheka us to pray. indwangu le ilenga ethempelini Yeah. yadzabuka ekhatsi Yadzabuka ekhatsi. kusukela etulu kuya phansi. Kusukela etulu kuya phasi. Umhlaba watamatama emadvala achekeka ekhatsi. Lokho lokudamatama kwemhlaba bazalwane. Kuchaza ukuthi egameni likaJesu. Lokutamatama komhlaba, lo muntu lofile akusiya umuntu nje, kodwana is the Son of the living God. Egameni likaJesu, ufa nje utele kutokhulula abantu lababoshiwe emandleni esono. Sanibonani bazalwane, egameni likaJesu, ude kutokhulula. Wathi nakafa kwatamatama umhlaba, washeka, wathi umhlaba ngesikhona kumelana naloko. Egameni likaJesu, lendvangu leyadzabuka, yathi angeke sikhona nakumelana nale ndoda lena. Egameni likaJesu, bathi uJehova Jireh, uJehova Elohim, uJehova Yahweh, uJehova Nisi. Ayikhona bazalwane, yaseseyafa ingwenyama yomndeni kaJuda. Ya wasesoya, kufa kwaJesu kwakhulula wena. Angathi ukuthi angiva yini. Kufa kwaKristu kwakhulula bani na? Tshela makhelwane ukuthi kufa kwaKristu kwakhulula wena. Haleluya. Walenga Jesu, qhubeka. Emathuna avuleka. Emathuna ase ayavuleka. Qhubeka. Bantfu labanyenti baNkulunkulu lebebafile bavuswa ekufeni. Ungahlala phasi egameni likaJesu. Oh haleluya. Sengiyohlala phasi, sesiyothandaza, sengiyohlala phasi egameni likaJesu. Oh haleluya, ngivumele nje ngithathe nje lo 2 minutes egameni likaJesu, ngabe ngohlala phasi. Now lithi live la uNkulunkulu egameni likaJesu, emathuna ase ayavuleka. Bonke abantu bebakade bavalelwe ethuneni basese bayakhululeka. The time Jesu angene ethuneni, kwaba nebantu labaphuma ethuneni egameni likaJesu. Ake santomemetela mntana sekhaya kuthi njengoba esithe Good Friday, hayikhona, kufa kwaKristu kunebantu labakhululekako namhlanje. There are people egameni likaJesu, kunetinto takho botifuna kodwa tibanjiwe. Namhlanje isikhathi sakho sekwenta njani? Ufikile umhlengi, ufikile umhlengi, ufikile umhlengi, igama lakhe nguJesu. Hayikhona, lithuna lahluleka kumgcina, siphambano sahluleka kumgcina. Hey, umhlabathi bekade inkinga nakabona Jesu asaphefumula, but the time Jesu sekabhekise phansi ikhanda lakhe, wasesoyasheka. Ake sekumemetele namhlanje kuthi tinto letibanjiwe empilweni yakho, the time umemeta igama likaKristu, ake setikete into enjani na? The time umemeta igama likaJesu, letindvangu labakuvalele ngato atente njani na? Awukho wena mana, awukho wena mana, awukho mana. Letinto letivalelwe namhlanje titonda njani? Lithi live laNkulunkulu, Jesu wangena ethuneni, nakangena ethuneni kwaphuma abantu. Angathi ukuthi uvalelwe kuphi, angathi ukuthi ngikuphi la uvalelwe khona, but namhlanje njengoba simemeta igama likaKristu, namhlanje kunebantu labakhululekako noma sovalelwe iminyaka lengakanani namhlanje. Athi uyafika Sathane, atshela ukuthi solumbhonyile, but ngoba Kristu sofile, wenda njani wena na? Uthi lo mhlabeleli, lo mhlengi lo ngubani na? Namhlanje sitofakaza kuthi nemambala nguye Jesu Kristu losisindzisako, lotele kutowenjani na? Kutosindzisa live. Nawucela sukume ensimeni ngenyawo tethu egameni likaJesu. Cela simele ngetinyawo tethu egameni likaJesu. Wahlulwa Satan. I don't care ukuthi ngehlile emhlabeni. I don't care ukuthi ngene ngaphasi komhlaba. Egameni likaJesu, kodwa namhlanje Sathane ngithe kutokwehlulekisa. Egameni likaJesu, ngifuna nje uthandaze kulo 2 minutes. Hayi na 2 minutes, 1 minute. Uthi tonke tinto takho letivalelwe namhlanje njengoba Kristu afile, namhlanje tiyalandzwa, namhlanje ulandza umsebenzi wakho, namhlanje ulandza umshado wakho, namhlanje ulandza umndeni wakho egameni likaJesu. Ngifuna susho kanye lo mhlabeleli bese sonke siyathandaza. Sithi lo mhlengi o ngubani na? UJesu akekho omunye cha. Wenzani ke? Uphi namhla? Yeah. Ungahlabelela kunye nami. Sithi lo mhlengi o ngubani na? Wenzani na? Uphi namhla? Use kukhona ongasho, ngicela sisho kwagcina. Ngithi lo mhlengi ungubani na? Wenzani na? Uphi namhla? Yeah. Open your mouth and start praying. Uthandaze tonke tinto takho letivalelwe. Njengoba yena ayindvodzana kaNkulunkulu, unemandla ekwenta, unemandla ekutilandza leto tinto takho. Baba wethu oyingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu nguSimakadze, akekho lofana nawe. Akekho lonjengawe. Uyabusa njalo Baba wethu oyingcwele. Tonke tinto tethu letivalelwe. Tonke tinto tethu letiboshiwe. Namhlanje ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, tiyabuyiswa, siyalandwa ngegama likaJesu Kristu, njengokusho kwezwi kaNkulunkulu kuthi isandla sikaSimakade asikafinyedwa kuba besingasindzisa timpilo tethu. Babe, ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sindzisa timpilo tethu, Moya Ingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' name, may the church of God say amen and amen.